L'autre moi-même, Christophe Gervaux, première partie, 5. Au défaut de lumière qui pénétrait la chambre, il était une source. Un corps sombre, sur un fond de bleu pâle, avançait dans le cadre irradié de l'unique fenêtre qui donnait au levant. Yves s'en approcha en longeant le mur froid. Au dehors lumineux, Marin lui demandait de venir le rejoindre. Il semblait concentrer en ses mains, aux angles de ses yeux, la clarté tout entière que son ombre occultait. Yves allait s'habiller, et puis il sortirait. Regarde comme elle est belle et vieille. Adossé auprès d'elle, Marin redessinait son fuselage rond, d'un geste court le cercle de sa roue, le cône de son phare. Il la prit lentement à l'endroit de ses mains pour l'amener sous lui, puis il s'arc-bouta. Elle vibrait comme vole une abeille. « Viens !» Ils glissèrent avec elle vers la vallée ouverte. Le vent de leur vitesse faisait naître des larmes qui roulaient sur leurs joues et séchaient dans l'instant. Yves entoura Marin et garda les yeux clos. Il se laissait conduire et son corps s'inclinait selon les courbes de leur course. Les roseaux et les champs inondés buvaient encore au jour de ce matin lacté quand il rouvrit les yeux. La route s'immisçait au milieu de la plaine. Il montait d'une tour une fumée au loin. Au frisson de midi, le versant opposé grandissait devant eux. Le bordait une rue qu'ils suivirent lentement, où finissaient ces ruelles de maisons décuplées, ouvertes face à face et fermées dos à dos. Le souffle sur sa nuque qui l'avait mené là cessa dans ce village. Marin mit pied à terre, attendit. Une toile grossière flottait entre deux toits sur des clameurs d'enfants. Yves avança, mais rien ne se montrait. « Marin ? Je connais cet endroit, nous y avons vécu. » Leurs cheveux ondoyaient au courant d'air plus doux venu de cette ruelle. 3 étés, 2 hivers. Elle pouvait me comprendre et parler dans ma langue. Derrière cette fenêtre, à l'entrée de la nuit, elle aimait me parler. Sa voix était mon guide vers sa main sur mon cou qui conduisait nos corps à se parler encore. Je lui parlais d'aimer. Elle savait le bonheur d'une main contenue par une main plus grande. Elle savait me l'apprendre. Apprendre le bonheur ? La fraîcheur d'un matin oublié qui nous découvre ensemble. Elle et moi, en avant dans le jour, sans en avoir eu peur. Ce chemin d'origine auprès de tous les hommes, au creux de chaque femme. Un cri qu'on a poussé à l'unisson de tout. La pluie qui me surprend et son eau me réchauffe. Et la nuit qui s'annonce aux premières étoiles. Le monde les reçoit ainsi qu'elle m'accueille. Et ma main sur ton bras, et ma voix près de toi. Elles sont douces, mais sa peau était tendre au-dessous de mes lèvres. Son silence était grand au-delà de ses mots. Par toutes ces allées, venues de l'ombre rare, se perpétuait l'à-coup d'un travail quotidien. Le vent enflait. Il emportait ce bruit aux herbes de la plaine et rompait sa cadence au-dessus du village. Ta voix ne cesse pas quand je veux qu'elle s'apaise. Le silence a duré. 3 étés, 2 hivers. Puis son regard a dit que tout allait finir. Il s'est chargé d'amour, de paroles amères, qu'elle n'a pas prononcées, que je n'ai pas comprises. Le soir a pesé lourd de toutes les questions que je n'ai pas posées. Nous nous taisions ensemble, parlions seuls. Nous nous sommes quittés. Marin ? Il n'avait détourné que son regard au loin.
j'ai désappris la paix.